Ahora que se esté viendo de cerca. Nos vamos con esta canción, es una canción que habla sobre mi papi. Yo, lo que os he dicho antes, yo me llamo Marwan y toda la gente dice, pero tío, ¿por qué te pones un nombre tan raro? Porque no es un nombre raro, es que es mi nombre. Es tan raro, pero es mi nombre. Y es un nombre morito, ¿sabéis? Porque mi padre es palestino. Entonces esta canción cuento toda la vida de mi padre, cuento... bueno, hombre, toda, ¿sabes? No, ¿sabes? Pero cuento muchas cosas, cuento cuando nació, que nació en una tienda de campaña, cuento cuando estuvo en la guerra de los 6 días, estuvieron a punto de matarlo con 16 años, cuento cuando llegó a España, conoció a mi madre y tuvieron un hijo con el pelo afro. Y hay una cosa que no cuento, y es que mi viejo cuando llegó a España, claro, mi padre era musulmán, porque claro, es palestino, y llegó a España y claro, de repente conoce el jamoncito de jabugo, el vino tinto. Entonces le pusieron una copa de vino tinto, lo miró así, el Rioja, lo bebió y dijo... Y de repente le dieron una fina loncha de jamón de jabugo. La probó y en ese momento mi padre dijo, alá, alá. Ahí te quedas. Y nada, muchísimas gracias de verdad por ser tan increíblemente amables con nosotros, por darnos tanto cariño y por todo. Y por venir desde tan lejos algunos. Hombre, no, joder. De uvas a peras, ¿no? ¿Cómo? De uvas a peras, venís. Indirecta. Vengo lo que puedo. Es buena señal. Soy un artista internacional. Estoy en mis viajes al exterior. Marino. No. Era broma. Es que te he visto ahí con la suelta. Que no sé si os he hablado de Marino en algún momento. En 1950 te dio a luz en la tierra, donde los jóvenes lanzan piedras a la injusticia cada atardecer, donde las madres se esperan con el plato en la mesa, sin la certeza de que sus hijos regresen para comer. Tan niño ya refugiado, con cordones sin zapatos y 1 kilo de garbanzos para los 12. Y a comer, de postre fruta robada del huerto de alguna casa, y cazar 1000 colibríes para entender qué significa vencer. Te hiciste un hombre de golpe cuando eras adolescente, el día en que en esa guerra le hiciste un corte de mangas a la muerte. Y las olas celebrando, llegaste al parque barco. ¿Qué le voy a hacer y qué le vas a hacer si tú también naciste en el Mediterráneo? Ya en Madrid te enamoraste de una flor que hoy es mi madre, y aunque hablabais diferente os entendíais como nadie, y buscasteis un futuro en pantalones de campana, y aún sigues llevando a casa tantas flores sin pasar por la madre. No sabía explicarlo, demostraste y hace mucho que para partir fronteras la sonrisa es un segundo y divide la tristeza, porque al llegar tu risa recuperas a ese niño que algunos pierden de vista. Y cómo agradecer, Padre, que en mis naufragios tu palabra siempre supo atarla en el mar. ¿Y cómo explicar que nadie me quiere como tú me quieres? Que es una falta y de yo de sola necesidad.
hacer que entiendas que cuando la barca venga a ti, a la tierra le saldrán los labios para poder sonreír. Ya en Madrid te enamoraste y una peor que ella es mi madre. A ver. Me hablaba indiferente.